Club Junta, building better Africa. Acha lume afika pa radio. Mulibanja majika ndupase ni moni. Osa wala sana video mulibanja. Chendele moza msanisi endeka. Blessings malingamo ya mulibanji. Labara ndinkani ziwiri zitatu pano. Zilembeleni SMS pa IT1. Lero tikhala tikuwerenga ma SMS pa. Nkhani yathu ya lero tikukambirana mutu woti boma likuti lizigulisa chimanga pa mtengo wa 39,500. Komanso boma lomwero likufotokozaso kuti chimanga madi makimu ndi chambwembwembwe. Inu kwanu kubwanji chimanga chiliko? $39,500. Komanso pano pakuti adimaki yasiya chimanga chochuluka m'mabomamu. Kwanuko kwa adimaki kuli chimanga? Taperekani SMS pompano pa IT1 radio lomwe IT1. Mukangotero amunyanani awerenga SMS imene. Chiondelero siti kutenga ma voice. Mungolemba. Ndipo ife tiwerenga zimenezo. Banjiso ndi kupasireni kuimba kumene kukwanya marra amene yakuti umphawi. Umphawi sika nyama kosewera nako ya. Komanso banji ndira kukumbusani nkhani ja Nyamata ja Hastings Kajomba. Nyamata amene afuna kuyimirira u MP makamaka kuja ku Theolo Konjeni. Rimene ndi Mangunda constituency. Njeni mafuna ndikuzindikiriseni kwina kulikonse kumene muli kunena kuti pano papano tikufuna tizivotera anthu okhawo amene ayambapo chitukuko. Ndiye amene Nyamata amene Hastings Kajomba wayamba kuchita chitukuko kumene kukwathu ku Theolo Konjeni Mangunda constituency. Konzeka kumene kundikuti kuli Nyamata uyu Kajomba. Kwa Mandindi muli bwanji ndikupaseni moni ino anthu kwa Mandindi. Mwaizi wankhani imene iyi ndi Nyamata uja waika masola panel pa skulu ya Mandindi. Pano pana kuphunzira moyera kwambiri, ana kuwerenga moyera kwambiri. Inu ntatiye timvotere amene wayamba kuika masola panel m'maskulu. Njenonse anthu akwa Mandindi muli nimwe kwambiri chifukwa ngati pakufika munthu kukakupasani masola panel pa skulu imene kumayamika ako zinazi ndikuti tu kubwera nkhobwe zinazi musazipase voti. Tiye timpase Nyamata amene mukavotera ena wakaonjezera kaholosero kawo kaja akaonjezera kagolosale kawo kaja kuti golosale yawo ija muzaze nima. Ndiye chonde ndikunena ndino anthu akumene kwa Mandindi. Komanso Nyamata itu akumangira zigogo manyumba mwaiziwa imene iyi. Kumene koko kwa Chimiko muli bwanji ndikupaseni moni. Kwa Maganiza muli bwanji ndikupaseni moni. Tiseserekeso tifike ukoso ngati kwa Nansasala muli bwanji kumeneko. Komanso osayiwalanso ndibwere apa pamakoka mulipo bwanji pameneko. Ndifike uko kwa Matewere muliko bwanji kumeneko. Nkhani tu ndikuti ndi amene Nyamata amene Hastings Kajomba amene angatukule kuno kwathu ngati munthu wafika point yomenyesa mabonanza panopo. Akumenyesa ndikuti mabonanza munthu wankulu kwambiri. Tenti nsapoti amene koma kungonena kuti bonanza itu ndiyoti angukupasani kuti achi Nyamata asasowe zochita. Koma zochita zeni zikubwera. Azigogo amene akumangiridwa nyumba akuti ayi kumene kunkuyamba chabe. Komanso amasiye onse amene akwalipirira skulu ayi Nyamata itu ndikuti Hastings Kajomba
pano pasakubwera mocheza iya tili pompopompo ndikunena kuti nkhani yathu ya lero m'Adimaki mwakuti agulitsa chimanga pa 39,000 inu mukuti bwanji komanso akuti chimanga chotuchi pena paliponse chikupezeka kuti m'Adimaki mwabwera chimanga Adimaki akutero boma likufotokoza kutero kunena kuti ayi chimanga m'Adimaki mu chilimo chambiri inu mukuti bwanji koma nkhani ndi ya Hastings Kajomba amene ndithu akuyimirira kumeneku ku Mangunda constituency chakukhonjeni kwa TA Nanseta komanso TA Kapicho osayiwalanso TA Ndalama. Muli bwanji kwa Kambalame osayiwalanso kwa Misoya komuliko bwanji inu kumashwalubuko muli bwanji kumene osayiwalanso Ngamwani 1 komanso 2 tifike chakumasasa uko kwa Mulia muli bwanji kwa Mikate muli bwanji kwa Beberesa kwa Beston muli bwanji kumeneko komanso osayiwalanso uko kwa Metiwa muli bwanji kumeneko kugolomea muli bwanji kumeneko tikupaseni moni ndikuti tu Hastings Kajomba bwanji nkhani imene ya Hastings Kajomba ndiitayire pamenepa koma muli ndi mwayi kwambiri mnyamata amene akulipirira ana sukulu amasiye mnyamata amene akumangira zigogo nyumba komanso mnyamata amene adayambira kalekale kuzichepesa makamakaso pa nkhani ija yopita kumanda mpaka kukakumba manda ndi kumakwirira manda sikuti swadaziyamba chifukwa chonena kuti yeye afuna kuyimirira MP koma wanguona kuti adera lathu likuti litukuke inenso nditengepo mbali ndiye ngati wafika point yomayika ma solar panel ma primary mu inu bwanji inu anthu akwa Mandinti bwanji kumeneko bwanji chimwemwe msaya atu ana sukulu akuwerengera mu wala koma nkhani tu ndi Hastings Kajomba mukavotera zinazi ni nkhobwe akuti DJ Munyanani landirani moni apo pa radio lomwe ndimakunyadirani kwambiri mwabweresa topic yabwino kuno chimanga kulibe akunama makanso ndikayang'ana Adimaki yapa kwathupa palibepo chimanga zina langa ndine Mafaiti kuchokera ku Phalombe kwa Waluma atero amene umaganizawo inu muti bwanji ati DJ landirani moni ukonso ku radio lomwe ya inenso ndimakunyadirani kumeneko musazafi muzango sowa kuno ku ati Chilazulu maganizo anga ndikuti tikapita kuti tikayang'ane chimanga ku Adimaki iyo yangokhala nkhamwa chabe palibe chimanga makamaka Adimaki yapa kwathu kuno ku Chilazulu ati kuno ku Chilazulu paboma palibe chimanga apa ati DJ Munyanani landirani moni pa radio lomwe maganizo anga ndiwoti pa aboma akunama chimanga kuno kulibe ndipo chimanga ife tingomvera mwanzathu kuti akulandiranso chimanga koma kuno kwathu kulibe kodi akamanena kuti chimangacho agulisa pa 39,500 nanga venda agulisa bwanji ili siboma koma ndi manyaka atero amene maganizo awo pansi pa kusabwera ine Matthews kuno kwambiza mulanje
Ati DJ Munyanane ndimakunyadira kwambiri iwe umakwana atero amenewa inunso mmakwana mukamalemba ma SMS ifeso timamva kukoma. Ati Felix Chiopya kuchokeranso kuno ku Zomba maganizo anga ndikuti chimanga kuno kulibe ati chimanga kuno kulibe maganizo amenewo amene akuyankhula bomawo akungofuna kusangalatsa mbuye wawo koma kuno chimanga kulibe. Adilandirani moni a DJ kuno kusalima ine NRS Makata adi Makata adi a DJ ndimafuna ndikusimikizireni kuti kuno kuadimaki chimanga kulibe angonena pofuna kuti asangalase ena koma chimanga kulibe. Boma ili latipezerera kumangotuza zaboza president atinamize nduna zitinamize akuadimakinso atinamize komatu akuti komatu tionesana 2025 atero amenewo maganizo wawo kuchokera kusalima. Jefe pano tikukambirana mutu oti kwanuko chimanga kuadimaki chiliko aboma tuli kuti chimanga chasiya mabomamu abweresa chimanga chochuluka mabomamu komanso kuti agulisa chimanga chipa 39,500 inu mwayilandira bwanji nkhani tatipasini maganizo anu pompano pa IT1 radio lomwe mukangotero SMS anu ife tiwerenga. DJ Munyanane landirani moni aponso pa radio lomwe timamva nanu kukoma mumatululira zinsisi ife timangoti lyo inunso kumeneko muzimve lyo aizikomo kwambiri. Akuti ine Patrick Yotamu maganizo anga ndikuti akunama chimanga kuno kulibe asatipezerere 2025 ndipo mpano anthu tikudya mango lophika kuno abwerese chimangacho ife tizagula chifukwa venda akudulisa kuno chimanga komanso mtengo wa 35,000 bola chikadakhala pa 25,000 ndi mmene zilili ana atifera atero amene maganizo awo inu mukuti bwanji. Ati boma ili ndilonama boma ili silizasiya kunama lidayamba kutinamiza ali kunja kwa boma mpaka lero akutinamiza be Mr. Tebulo kuchokera kuno ku BT Blantyre. Munyanane landirani moni ine Beatrice Chapola maganizo anga ndiwoti chimanga akunama kuno kulibe sadatitumizire chimanga angofuna kuti azitinamiza koma chimene angaziwa akamanama aziziwa kuti m'mizi muno ife tikulira iwo akukhuta ndi chifukwa akuyankhula motere koma kunjaku kuli Mulungu ati kunjaku kuli Mulungu ndipo akuamva awalanga hatero amenewo maganizo awo pansi pakuti MJ.
Club Junta, building better Africa. Ari ndikulembera SMS kuno nkhotakota malita mitengo maganizo anga ndiwoti chimanga kuno kulibe mtengo umene ayikawo iyayi azigula okha ife sitikwanisa chifukwa ntchito sadatilembe ngongoliso za nifi sadatilembe komanso ndingaufuna ndionjezerepo mawu oti atikumanizana 2025 atimva kununkha ngati mang'ina. DJ Munyanane landirani moni ku radio lomwe ndimamva nanu Sugar kwambiri. Alex George maganizo anga ndiwoti chimanga kuno kulibe boma likunama abwerepo yera kuti zawavuta 2025 tikamaka vota tisazawavotere anthu awa ndi abuza angobwera kufuna kupha mioyo ya wanthu koma chimanga kulibe ndipo asatinamize atero amene maganizo awo koma sadayike kumene alembera SMS. DJ Munyanane landirani moni kuno ku ati Nchewu Mphate. Maganizo anga ndiwoti boma lisatipusise kuti labweresa chimanga kuno ife tikudya gaga kulibeko gaga yonso chita kukanganira ndi ziweto nkhumba komanso pano anthu ayamba kutupikana chonde ayankhuleni kubomako muauze kuti kuno ku Nchewu Mphate kuli njala yayikulu ndipo yazaoneni achakwera akadakhala ena sakadayenda kupita maiko akunja ndalama zimene akuononga kumapita maiko akunja akadagula chimanga apase anthu amene akuvutika ndi njala atero amenewa dzina kumasana ike angoti Nchewu Mphate. Wimbazo kwa Nyamata mene chiyambiso sola kuti nkhani ya chindaliso ndiyovuta kwambiri. Sungalande madaliso wanga ndiwo wachepa kwambiri. Ndipo chako ndi changa ndizosiyana muziwe. Ari DJ Munyanane landirani moni ine Sisilia Magombo kuchokeranso kulirongwe. Maganizo wanga ndiwoti satinamize chimanga kulibe angobwera poyera kuti alephera kuyendesa dziko chifukwa mbuyomu ena mwayiwo akanena pang'ono tinkawamvesa koma awa ndiye anyanya kunama chilichonse akungotinamiza atero amene wa maganizo awo ndipo pamusi pakuzalemba kuti 39,000
ati 39,000 ai mwana nkumbuyo. Arine Sugar kuchokeranso kuno ku Chikwawa. Arine Sugar kuchokera kuno ku Chikwawa. A DJ wina sakupusiseni ndi kukuna mizani kuti kuno kuli chimanga. Kuno kwathu ku Chikwawa kulibe chimanga, pena paliponse chimanga palibe. Mtengo wa 39,500 atipa zeni boma ili sili kuganizira anthu ake, koma poti 2025 tasala pang'ono bola ziwanda zimenezi zichoke, atero amene wa maganizo wawo. Zonse zimafika kuchokera pompa pa radio Roma mlindine wanu DJ Rodine kapena kuti munyanane tendeli mozi ndikuti. Atipa libe chomulaka Yehova ya china chili chonse nchothera pasi pompano. Kaya kuli mabounce amathera pasi pompano. Kaya kuli usogolero umathera pasi pompano. Ndipo kudali ena akazuchula kuti amuyaya adathera pasi pompano. Ari DJ munyanani lantani moni ine masiuze kuchokeranso kuno ku Nkatapeyi. Maganiso anga chimanga chasowa kulibe chimanga boma lisanamiza Malawi. Angubwera poyera anene kuti achakwera akamabwera kuchokera kunja mwina ndi amene abwerese chimangacho, koma pano tili ndi a president ongoyenda saziwa chimene akuchita. 2025 apachire anyamuke azipita kwawo, pano sili kwaso atero. Lantani moni a DJ munyanane ndima kupasani ulemu chifukwa cha matopiki amene mumatibweresera ine Mr. Mitochi. Maganizo anga ndiwoti awa asatipusise ndipo asatinamize. Chimanga kuno kulibe, komanso venda akugulisa mtengo wake omwewo, iwonso akugulisa mtengo wake omwewo. Pamene pa venda ndiwuti kodi nanga boma ndiliti, atero amene maganizo wawo inu muti bwanji. Adili Lantani moni a DJ munyanane ine Mai James chonde SMS yanga yalero werengani masiku ambiri mumandidumpha. Ayi mwachitika mwayi SMS yalero tiwerenga pano ati maganizo anga amunyanane ndiwoti inetu ndikuona kuti usogoleri umene uli lero sukuyenda bwino ndipo amangonama. Zikuoneka kuti amene adalembedwa ntchitowo ndi abale awo a president ndiye akuayikirira kumbuyo. Chimanga kwathu kuno kulibe, komanso ndimaona kuti asamabwere ndi kuapusisa Malawi azingwauza chilungamo, chifukwa ife Malawi maso athu amaona ndi akamabwera ma radio mo ndikumanena kuti chimanga chili ponse kapena atumiza chimanga Madimaki mulichire palibe chimanga apa. Adimaki apa kwathu palibiretu chimangacho chili kuti 39,000 mtengo sewo akuganiza kuti ife ndalama titenga kuti poti ndalama zikusowa, atero amene wa Mike James. Wajita zina
ari DJ Munyanane Lantranmoni inenso Kalinga kuchokeranso kunkuno Kasungu. Maganizo anga ndioti chimanga kulibe asatipusise asatuze zonama koma akabweresa chimangacho iyayi tizayimbira mmanja koma samabwere ndi kuwapusisa Malawi ambiri tikumva zoti akudya chitezi kumachingaku bwanji kupitisa chimanga kumeneko anthu akagule koma samabwere apa ndikumatidalirisa atero amenewo maganizo awo Mr. Kalinga amene ati DJ Munyanane Lantranmoni bola muthalika imwe uja njamene adathesa njala ndi mkulu wake chimanga chidali ponseponse ndiyeno ikakwana nthawi yokavota Amalawi chonde tiye tivote mwanzeru boma ili ndilonama atero amene wamaganizo awo tiwerengese mwesi yomaliza apa akuti DJ Munyanane Lantranmoni pamenepa ine ndimakunyadira ine nimafuna ndiyankhule za anyapapi anyapapi amene ali mboma wa amene watu nja ati abwampini amene wakutipezerera kwa basi bwanji azinamiza amayawo kapena bambo wawo asamatinamize ife ngati alephera kuyendesa boma angochokamo komanso bwitoto amene ali kunjayo akamabwera asafikire kuno ayang'ane kwawo kukasiya chonde tiye tikamalimba pa message wa kunyoza kwambiri mmenemu osamalika mawu onyoza iyaye ngeni bafala ndiko kukumbusani nkhani jaso Nyamata Johnson ndikuti Hastings Kachomba amene akufuna kuyimirira ku Johnson makamaka u MP kuja kuboma la Tyolo Khonjeni Mangunda constituency kuti iya tipereke voti anthu akwamandindi mwachiona chitukuko chimene chabweresa munthu wankulu kwambiri kumeneko tipereke support ndi kumpasa voti awawa amene angubwera kumene kuti afuna ati asayimirire kuno amene wakwawotu adachokera kumachinjiri tiye asiya zikapanga za kumachinjiri komanso tikawapasa voti amenewa ndili ndi chitsimikizo kuti satithandiza awa amazuza ntchito awo awa ndapita ndapruka ndathawa mnali ndine wanu DJ Rodine pano pa radio lomwe bwanji ndikubweresereni so topic ina tomorrow Club Junta, building better Africa.